Bula Pau. Bula Marilyn. Bula Selasa. Bula Sareana. Tekiteki mai Kadavu. Ko Seivuna. Bula Merewai. Bula Kolinio. Ruve, bula Ruve. Sa, bula Ruve. Isa, Peterson. Kia ora, kia ora. Bula vinaka Ruve. Tou gade mada i Rewa. Bula Samuela Ulibau. Bula, bula Ben. Naka Sereana. Ia, sega ni bua beka mai Lau, e? Bula Savirio Vunibobo, sa dede. E, sa dede, sa tu, e. Sa dau bula mai Perth, Australia. Bula vinaka Mata. Sa, kia ora Lesani. Bula Wati. Bula Kaminieli. Sa ni bula Eliani Tukenatabua. Bula vinaka. Vinaka na dau veitaratara tiko mai na YouTube, Eliani. Naka. Naka Lei Misimisi. Dou bula, dou bula, tou baci gade tale i Rewa. Bula Samuela. Sa, mutu cola vina. Cola, cola vina. Cola, nok, nok kina wale. Ni bula, ni bula. Bula vinaka na ni se bulai. Isa, ni bula, ni bula vinaka tale. Vinaka vakalevu sara na nomuni gade tale mai nikua. Da gade tale mada ina bucabuca totoka o Rewa, e? Qo e dua ga na aua na veitalanoa qo, ena neirau na wasea tiko ga ni so na veika eda mai vulica ena vula oqo, na vula icukicuki, me baleti iratou tiko na wekadatou mai na yasana vakaturaga o Rewa. Bula vinaka na ita Sili Lomalagi. Io. Vinaka vakalevu na dau veitokoni tiko mai vata kei nomudou na, vinaka vakalevu sara na veitokoni mai na noda vuli. Ena noda veiuqeti tiko ni vatavata qo. Vatavata ni vuli, vatavata ni veiuqeti. Tou bula mai China, bula vinaka Jina. Bula ni hao. Jina. Ni hao, malo bula. Bula vinaka Fane, bale Vositoga, dou bula marama ni Cicia. Malo bula. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai, Seri Tui Mavana. Qo dua na italanoa lekaleka ga ena da veiwaseitaka tiko yani eso na veika da mai vulica ena vula oqo. Na vula icukicuki. Sa tu qo Joni Tuiqali. Bula vinaka. Dua nomu vakamacala vei ira na turaga ni Kadavu qo. Cola vina John. Au via tukuna ga na ni keitou a gade ena macawa sa oti, keitou lako i California. Na neirau gone yalewa e gole sobu i Niusiladi. Tiko mai Niusiladi na gauna oqo. Keitou mani gole vata kina. Dua na ka ga keitou raica vakaveitamani na vinaka ni vakarorogo vei ira na wekada ni tiko mai Viti. Nikua, dua na ka ni rau marautaka sa levu sara na wekada era sa lako mai na veituraga bale ena veivanua turaga me ra mai veivakauqeti ena nodra sa cula. Vakayauyau tiko na wekada, sa dua na ka vinaka. Keitou lai wavoki sara i Las Vegas. E sega ni ra vakamask tu kina o ira na wekada mai kea. Keirau lai sota vata kei dua na marama ni loma na wekada iTaukei. E tukuna o koya, keimami ke, keimami sa sega ni dara tu na mask. Neimami vakarogoca na ivakasala eratou vakasala mai kina na matanitu. Keimami mani vakayacora. Sa oti qo sa sega ni dua e dara tu na mask. Da qai raica kina na vinaka ni vakarorogo. Sa vakacava, Doctor T? Keitou lako mai Los Angeles, keitou mai sarasara i Yosemite National Park, sema kei Sequoia. Sa levu tu na itaba, Doctor T na qai biuta cake beka yani so na video. Dua na ka na da raica ga na da veimaliwai vata kei ira tamata era sa tiko ga na 2 na mita, na noda veiwaki na vuluvulu vakawasoma vata kei na nodra dara tiko na nodra iubi ni gusu vata kei na ucu, e. Eda qai raica kina na nodra vakarorogo na wekada. E tatadolodolo kina nodra veilakoyaki. Sa ra veivuke ko wavoki tu qo i Amerika, ra lako na veitaudaku i Amerika. Ena vuku tiko ga ni vakarorogo. Au raica kina, Doctor T, na vaka ira na wekada mai China, e. Ira mai China sa oti beka tale qo e dua na yabaki ra sa ra veilakoyaki tu. Ena vuku tiko ga ni vakarorogo. Vakarorogo. Io. Sa tukuni ga mai na tiko i vale, da tiko i vale. Tiko i vale. Tukuni mai me da cula, da cula. So na gauna da tiko na noda besetaka tiko na nodra veiliutaki tiko na matanitu. Ia, da laiva ya, ia na dua tani na veitalanoa ya. Da kauaitaka tiko ga na noda bula, me vinaka o keda. Ia na sega tale ga ni da vakadewa na mate vei ira na wekada. Dua na ka keirau raica vakalevu, me yaco mada ga na airport Los Angeles, oso na tamata ra vakadara kece tu na nodra matavulo. Dara nodra mask, era rokova tiko ga na nodra veiliutaki na, o ira na liutaki keda tiko, e. Baleta na vakadinadinataki ni dewa ni mate qo, ko na variant ka vou qo eda sa kila kece. Ni da sega ni dua e vakarorogo me dua e sega ni cula tiko me tauvi koya, sa na dredre me bula mai na nona tauvimate. Sa vakacava, Tarisi? Io, e tara sara ga na nodra yatevuso, e. Io. Veisautaka sara ga na nodra bula. Veisautaka na nodra bula. Qai vinaka na vavalagi vaka Australia, New Zealand, Canada, e Amerika, Europe, ena vanua vaka Asia. E tu na iyaragi me vukei kina e dua ke baca, e. Ia mai Viti da sa raica na leqa tu kina. Sa da vakauqeti, vinaka vakalevu vei ira na vakarorogo tiko mai qo, nomuni vakauqeti ira na wekada. Me ra vakarorogo ena nodra ivakasala na tabana ni bula, kei na nodra saga me ra cula vakayauyau, ko sa cula oti vakadua, cula yani vakarua. Taqomaki keda tiko vakacava, Doctor T? Io, baleta na yaga sara ga ni cula ko rawa kina vei keda tu me tou lako rawa i valagi, e? Neitou bau e Amerika, e ratou vinakata mai na tabana ni waqavuka me tiko na neitou certificate se card, e? Ni cula. Sa tiko rawa na card ya, sa qai rawa vei keitou me keitou vuka, e? Qai ke ni cula ke na Moderna vata kei na Pfizer vata kei na Johnson and Johnson, e? Tolu na mataqali cula mo digitaka, e? Mo digitaka mai kina. Sa tiko na neitou card, qai keitou lako ena airport, sa connect ga na system. Sa kila o kemudou dau cula, io, sa rawa ni dau lako. Sa da qai rokova tiko na lawa ko sa biu tiko ya, na vuluvulu vata kei na 2 na mita, vata kei na noda dara tiko na noda iubi ni mata. Ubi ni mata. Ubi ni gusu vata kei na ucu, e? Io. Io. Dua na ka vinaka ni da raica ni da vakarorogo, rawarawa na bula, rawarawa na veitosoyaki, ena rawa tale ga ni oti vakatotolo na tauvimate, se vakacava? Dina sara ga, Lavo. Koya dina sara ga. Io. Dina sara ga. Bula vinaka qasenivuli Miri Hawea. Bula vinaka marama naita. Bula vinaka tale ga tinai Sisi, Teresia Vere. Isa. Vinaka saka vakalevu na sema tiko mai na veitalanoa nikua. Simon Vakaravia, bula nako daku. Vinaka vakalevu na sema tiko mai Serene. Io. Au kila ni ratou sogobutu tiko mai Serene, sogobutu tiko mai Melevani. Levu sara ga ra sogobutu tiko qo. Ni sa tukuni ga mai na lewa me da vakarorogoca, da muria. Ka raica tale ga na dina lako tiko na Delta variant i Amerika. Na veivuke ke lako tu ga. Baleta na nodra vakamuria tiko ga ira na ka e dodonu me ra vakamuria, e? E lako tiko ga, sega ni sogo dua na ka. Ka tiko mai Brisbane, mai Serene, sega ni macala mai Niusiladi, sa lockdown sara ga. I ke ni ra vakarorogo, da raica rawarawa. Qai sega ni macala beka, dua na nodra bula ga na kai valagi, e? Na dau muri lewa. O kedatou sa dua na ka na talaidredre. Vata kei na yalo kaukaua, na yalo kaukaua e lai tini vei, ni lailai na noda vanua, qai sega ni levu na ka e tu me vukei keda ni dua e baca. Era sa oga tiko mada ga mai o ira na nasi, na vuniwai. Era wekada tiko ga. Era sa vakasala tiko ga mai ni saga mo ni vakamuria na ka sa tukuni tiko yani. Sa keirau vakananumi ira tale tiko ga na vuvale. Era sa ra mai vakaleqai na nodra bula ena veivuniwai, so na nasi, ena vuku ni nodra veiqaravi. Dina sara. Sa ra mai vakaleqai na nodra bula. Keimami nanumi ira sara tiko vakalevu na nodra dui vuvale ena tikina gona qo. Vinaka vakalevu. Io. Isa. Rewa. Vakalevu. Rewa. Sa voleka ni oti. Rewa. Bai mai Rewa. Vinaka vakalevu Rewa, e? Vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai. Na neirau veitalanoa nikua, ena dua na aua oqo, me keirau railesuva ga o ira na mai vulagi tiko ena vatavata qo, tekivu sara mai na nona mai vosa o Ratu Sakusa Tuisolia, mai vosa tale o koya na bogi nanoa, kei na katolu se qai oti ga qo na nona vosa. Ena forum, na forum kei Rewa. Na ka ga keirau na cakava vei kemuni na vakarorogo tiko mai, keirau na, vei ira kece era mai vakaitavi, keirau na raica ga mai rua na lesoni, keirau vulica mai ena nona mai vakaitavi e dua na wekada mai Rewa, keirau na qai wasea yani vei keda. Kevaka tiko eso na ka o dou a vulica tale ga se o ni a nanuma, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, rawa ni o ni taipataka tale ga mai. Baleta qo eda vuli vata kece tiko meda railesuvi. Donu. Tekivu sara ga vei Saki Tuisolia. Donu, tekivu sara mai Lavo. Rua na ka au vulica vei Saki Tuisolia. Dua e tukuna o koya me matata tiko na noda ituvatuva. E? Clear goals and objectives. Ka rawarawa. Me matata, me makare sese, keda tiko vakavuvale, da veitalanoataka tiko. Qo na noda ituvatuva vakavuvale. Kevaka sa tiko e dua luvena meda vuli, me na vuli toro cake, me makare sara ga. Qai lako mai na soqo, qai lako mai na ogaoga, qai lako mai na ka qo, me kua ni kauta laivi ya. Ia, e dua na ka au vulica vei Saki Tuisolia. Au veivakauqeti tale tu ga na matai ni nona katukatu na Saki Tuisolia. E sa sivita na 20 vakacaca na udolu na tamata era sarava. Vata kei na nodra na veisoliyaka vei ira na wekadra. Qo e dua na wekada au vinakata, Doctor T, mo veivakauqeti kina na yakavi nikua. Kevaka so na wekada se bera ni sarava, mera veiwaseitaka yani na video. Na matai ni nona mai talanoa o Saki Tuisolia. E veivakauqeti, e a matai ni ka au vulica kina. Clear goals and objectives. Me matata, me makare sese na ituvatuva. Da veitalanoataka vakavuvale, da veitalanoataka vei ira na watida. Me matata tiko na cava e tou vinakata me tou rawata na vuvale qo. Kevaka e dua gadrevi me vuli, cava me tou cakava me tou tokoni kina na vuli. Ia, matai ya. Kena ikarua, na veituberi mai vale. E dua na ka au vulica vei Saki Tuisolia na nona vakadreta na tamana vata kei tinana, eratou lewe ciwa. Ia. Eratou lewe ciwa, e vitu na tagane. Eda rogoca na italanoa, e rua ga na yalewa. Qai nona saga na nona itubutubu turaga o Ratu Tuisolia Senior vata kei na nona nana, na marama ni Matuku. Na nodratou sagai iratou na gone to instill se me vakadreti vei iratou na bula ni discipline, na cakacaka vata kei na vuli. E dua na ka ya au marama ni Moala, ni vosota, sega ni marama ni Matuku, marama ni Moala. Na tinadra o Ratu Saki Tuisolia, na bibi ni nodrau cakacaka na itubutubu. E dua na ka au vakadreti keda kina, Doctor T, o keda na vakaitubutubu sa ra vakavuvale, sa tiko ira na luveda. Meda veitalanoa vakalevu vakaoti na noda tokoni ira na luveda. Dua na ka au raica vei Tusaki. E kaukauwa kina na veika eratou rawata vakavuvale. Baleta ni rau kaukauwa tiko o ta vata kei na. E rau veivakauqeti, e rau liutaka sara tiko ga na ka kecekece. E rawarawa kina vei ira na luveda me ra raica tiko na ivakaraitaki vinaka. Sa liu sara tiko ga o ta vata kei na, o ira na gone era na muri ga. Sa lako Tuisolia, o Tusaki, sa lai cakava na ka kecekece qo. O ira kece na luvedratou, na tuakadratou kei na ganedratou, era sa raica tiko na ivakaraitaki. E cauri tiko ga na matanivuvale. E rua na ka au vulica. Baleti Saki Tuisolia. Doctor T, vakacava kemuni? Vinaka, au na rua na lesoni au vulica mai vua. Dua sara ga na noda, me baleti Viti, e tiko na dodonu kei na galala meda vuli mai vei ira na vo tale ni veimatanitu. Ena vuku ni toso, kei na veivakatorocaketaki. Meda kua ni da raici keda tiko ga, se na leqa beka da sotava tiko, da rai wavoki. E tiko tale so na veimatanitu me vakataki Singapore, vakataki Mauritius, vei tale na veimatanitu a cavuta tiko o koya. Maldives. Maldives, vaka tale ga kina na matanitu o Rwanda. Ra matanitu lalai. Matanitu lalai. Ko na nona tukuna tiko o koya, ni rawa ni toso, me tubu cake tale o Viti. Kevaka e rawa vei Rwanda, ena loma ni 15 ga na yabaki me veisautaka mai na dredre ni bula, nodra veivakamatematei vakataki ira o ira na Tutsi vata kei ira na Hutu. Era veivakamacala, vica na milioni ra mate. Ena loma ga ni 15 na yabaki, dua na turaga e liuliu era digitaka me mai kauta vata tale mai na nodra toso tale na matanitu qo me yacova nikua. Se sa kena gauna beka me da raica dua na noda iliuliu vinaka. And one of the most progressive nation in Africa. Right. In the last 15 years, yeah. Ke rawa vei Rwanda, rawa vei Viti. Dina sara. Na ka ya. Kena ikarua, learn from the experts. Kevaka e dua na ka eda vinakata me da kila, na veika beka vakailavo, se bula beka ni toso ni, na kena vakayagataki na qele. Era tu na kena dau. Me da taro. Me da kerea o ira mai na, o ira na kena dau. E toro mada ga i Viti. Era tiko ira na economist. Era tiko ira na kena dau na finance, na ilavo, e. Da gole vei ira. Me ra solia mai vei keda ni ra laki vuli ena kena koronivuli. They went to universities or went to school for years. Ena nodra kauta mai na vuli kece ya, ena vinaka kina na noda vanua. Ena rua na ka. Kua ni o vakilakila. Donu. Ni o kila taro, taro. Taro. Kauti ira mai na kena dau ena ulutaga o vinakata mo vukei kina. O tau Tuiqali, Jone Tuiqali, tukuna mai o koya na ulutaga qo na veilomani. E vulica o koya mai na veitalanoa kei Tusake Tuisoli. Vinaka vakalevu. Kena ikarua na vakadua, Inoke Ratu Kalou. Dua na ka au vulica vei Inoke Ratu Kalou, toka tiko na vuli. Io. Turaga, da raici koya toka, vica na beka nona mai cakacaka toka vua na tabana ni teitei. E lai toso cakava koya dua nona vuli, lai vakaotia nona koroi, lai saga koya nona MBA, toka ga vakadua. Io. Ia sega vakadua ni soro na turaga. Me yacova na gauna ni sa qai toso kina nona itutu, ni sa oti nona MBA, me lako i SPC me lai director. Ia, au raica vua na turaga qo, ni sa rauta baleta sa tukuna oti mo nona ta me nodratou vale. Vei ratou vakaveitikina, o kedatou qo i Nabua i Rewa, au raica nodatou qele. Nodratou qele ga na vuli. Ia. Au raica ya dua na mataqali rai sa yalomatua. Vei keda beka e sega beka ni levu na noda iyau bula. Sa noda iyau sara ga na vuli. Kevaka sa da kitaka na vuli, da vosota na veika dredre. E dua na ka au vulica vei Inoke Ratu Kalou. Kena ikarua na vosota. Io. Na vosota, e sega ni ka rawarawa na vosota, vakabibi ni da kila ni da vuli vinaka beka, se e dodonu me da taura dua na itutu qo, qai dua e qaci keda toka, e. So sa rawarawa ga me tu, dua sa transfer, se sa apply-taka nona job me sa lako tale dua na kabani, se lako tale dua na tabana ni matanitu. Io, au raica na veitalanoa vata kei Inoke Ratu Kalou, e vosota toka o koya. Vosota toka na gauna balavu. Me yaco sara ga me sa lai kena dau o koya ena kena vulica na qele, soil scientist, e. Dua na ka ya au raica vua na turaga qo. E qai dua tale ga na ka e vakaraitaka tiko o koya ni leqa tiko e Viti me dua na soil scientist, me dua na expert na tabana ni qele. Ia e dua na ka au raica mai vua ena nona mai talanoa tiko o koya, e. Ia, vinaka, Doctor T. Ia, io, mada ga dua na ka au vulica mada ga, au sa qai kila tu o yau ni o koya e soil scientist. Right. Au sega tu mada ga ni kila ya. Sa dau rogo tiko na yacana, au kila ni cakacaka tiko o koya na tabana ni qele. Ena nona sa qai mai vakamacala tiko, sa qai mai wasea tiko levu na ka, au sa qai mai kila, karibani, o koya na nona speciality, he is a soil scientist. Na qai raica ni tiko tale o ira na veimataqali turaga marama era vakarorogo tiko mai nikua, o Jone Tuiqali a mai vosa ena nodatou vatavata, he's a chemist, e? Chemist, yeah. Ra tu tale tu ira na veituraga marama era vakaitavi ena veimataqali ulutaga vakasainisi, e? Au taleitaka sara qo ni da qai mai kila ni ya na nona tabana sara ga ni vuli na turaga qo. Laki vuli yani Niusiladi, gole tale ga wavoki na veiyasai vuravura ena vuku ni nona laki vuli. Kena ikarua na nona wasea tiko o koya na data, na statistics me baleti iratou na JICA. Ena vuku ni levu ni qele, na topsoil, o koya era sisi tiko, o koya era gole tiko ena loma ni waidranu, ena vuku ni teitei e caka tiko mai na loma ni vanua, e. 90 na cubic, ya, e, 99.3 million tons of clay, e. Yeah. Ena loma ni dua na yabaki 1998, ko ra lako kece vakadua tiko i wai. Dua na ka e, io, baleta ni o tale ga keitou dau teitei vale me colo i Suva, e. Au kauaitaka ga na teitei, au sega ni vakasamataka o yau na cava e dau yaco ena gauna sa dau soso tu kina se me vuvu tu kina na uciwai mai Rewa. Se na uciwai na Waimanu. Na sega tiko ni kila na ka sara ga koya e vakavuvuca tiko na uciwai ya, na qele ga koya e talanoataka tiko. Ka ni vuli. Vuli sara ga kina vakalevu. Veivakararamataki. Io. Au raica tale ga kina sa qai cakava na matanitu me sauma beka e dua na kabani me mai cakava na dredging. Me kena keli na nuku na vatu ko mai tao tu ena loma ni veiuciwai na Rewa River, me rawa ni drodro kina na wai, e? Dina sara. Koya sa vakarawarawataka tiko kina kena luvu na bucabuca Rewa. Ka ni vuli. Ka ni vuli. Sa dina. Dina taucoko. Vinaka. Dua tale qo na nodratou lako mai na mataqali trust, dina beka na ratou siga ni mai tiko ena vuku ni veitalanoa ni yasana o Rewa. E dua na ka ga au vulica va na mataqali trust na nona lako mai kina o Varinava tiko, na noda dau tuvatuva ka se da vakasama vakatotolo. Da tuvana yani na noda ituvatuva ena loma ni 5, 15 se 20 na yabaki. Da kaya beka na vosa vakaperitania na forward thinking. E dua na ka ya au mada ga au mai personally au mai raica tiko. E vakataki kina na noqu rai na kena mai yaco na bill qo, na bill ko sa saga tiko qo na matanitu. E levu ni tamata era vosa tiko mai na nodra kudru, na nodra cakava, io. Kevaka eda lesu tale bula me da rai sarava na nona vakamacala tiko mai o Varinava tiko, e sa kaya tiko mai o koya, ke sega mada ga ni lako mai na bill qo, na ka bibi tiko na trust. Me da sa tovolea na mataqali. Na veimataqali se na veitokatoka. E au raica tiko dua na ka vakayalomatua. Ena veisautaki beka na bill se sega. Ia na ka ga me da leasitaka ga na keda qele. Baleta ni sa vaka tiko qo na ka e cakava na matanitu, na nona veisautaka na lawa. Me rawa ni qai vakatau vei keda na kaukauwa, na lewa. Na cava me da cakava kina. E na mata ni ka au vulica, na kena ikarua tale ga na noda taro vakasala. Vaka na ka o vakaraitaka toka mai liu ya. Na taro vakasala ka bibi. Ni da sega ni kila dua na ka, da lai taro. Taro vei ira na lawyer, taro vei ira na dau draftaka na deed, taro vei ira na dau tax, na taxation agent, accountant. Ia, tarogi ira na, era cakacaka vei na ITLTB, o ira na kena dau, ira na surveyor, ira na veika kecekece qo. E ka bibi me da taro vakasala vei ira. Ena vuku ni ka me rawa ni lako mai na ivakasala me vukei keda. Ena vuku ni ka eda veivakayacora, right? E rua na ka au vulica. Vinaka, vinaka vakalevu. Io, vei au tale ga na matai sara ga na noda toro vakabibi na usutu sara ga ni qele. Levu na gauna eda dau, vaka eda dau vakaweleweletaka tu, e. Eda kila tiko ni da iTaukei, e tiko na qele eda volai kina. Ia na kena kilai beka vakalawa, e vaka da dau weletaka tu beka. E vaka me qai yaco dua na leqa vaqo, da qai veiciciyaki me da lai raica se na cava beka mo cakava. Dina sara. Na ka au vulica tale ga na kena ikarua, na kena vosa vakaperitania, to be proactive rather than reactive. E, so kena ibalebale ni se bera ni yaco vaka mada ga qo, tou cakava tiko na veitalanoa ni mataqali trust qo. Caka tiko na veitalanoa ni mataqali trust. Na bill qo, keitou sega ni kila ni na qai mai yaco qo. Dina sara. Na veitalanoa sa caka tiko mai. Right. Ia da raici naita Varinava tiko, se bera ni yaco na veisau qo. Sa tukuna tiko. Ko sa voleka tiko beka ni dua na yabaki nona sa tukuna tiko mai. Eratou sa register-taka sara. Sa register-taka dua nodratou trust, e? Ia. Da qai raica ni e tiko eso na noda wekada iTaukei era sa tekivu mera rai yawa tiko, e? Ia. Mera rai yawa tiko me kua ni da, not to be reactive, but let's be proactive. Ni se bera ni yaco mai dua na ka vaka qo, na ka sa yaco qo ni sa veisautaki na lawa, sa tu na ituvatuva, right, ena veikorokoro kei na veimataqali kei na veiyavusa, na veiyasana, sa ra kila na ka mera cakava. Dina sara. Ia, da marautaka na kena me yaco na ka e sa yaco tiko mai Viti, levu tiko na kudru, e sa, me da kakua ni yalolailai. Baleta ni sa tiko eso era sa tiko sara i liu na nodra tuvatuva ka, eda rawa ni da ra kere veivuke vei ira. Dua sara ga vei iratou na turaga qo Varinava tiko, dua na ka na nona veivuke vakalevu. Na nona soli vakasala. E solia wale tu, sega ni saumi. Dina sara. E solia wale tu. Da qai raica kina na bibi ni noda raici ira so na turaga vaka qo. Era solia dina tu na yalodra mai loma. Ena nodra vinakata mera veivuke. Kevaka sa rawa vei keda me da raica eso na wekada iTaukei era solia tu na nodra veivuke vaya, me da tokoni ira. Da tokoni ira, da veivakayaloqaqataki, da cavuta eso na vosa rogorogo vinaka. Me kua ni da dau cavuta tu na vosa ni veibeci, se me da vosa cataka beka. So na gauna au sa dau raica eso era dau vosa sabalia tu ena gauna dau cakava tiko kina o koya na nona vosa, e. Kerei sara ga kina vei keda na noda veilomani vakalevu, me da veirokorokovi, me tiko na noda veidokai. Au vinaka, Doctor T, dua na ka tale ga au raica tiko qo na bill, na levu ni tamata na wekada na veiyasai vuravura sa vosataka tiko na bill qo. E vaka sara ga na nodratou bill na ovisa me soli vei iratou na kaukauwa me ratou veivesu ga ena lawa sa solia na matanitu, sa qai kauta laivi na bill ya na matanitu. E vaka tale ga qo, kevaka e yaco na gauna me kau laivi na bill qo na matanitu, na bill qo ena sega ni veisautaka na noda caka trust. Na trust e dodonu ga me caka. Na ka au raica tiko na bibi ni noda rai tiko e liu. Baleta kevaka sa tiko nomudou trust me veisau na bill, sega ni rawa ni veisautaka na lawa e voca nomudou trust. Nomudou trust sa taqomaki kina nomudou iyaubula vata kei na nomudou qele. Baleta ni sa lailai tiko na noda veivakabauti, ya na ka au raica tiko. So vei keda qo, da sa baci vosavosa qo. Ni baci oti ga na bill qo, me tukuna mai da, okay, sa sega ni approve-taka na bill qo, sa bill laivi. Oti ya da mai cegu tu yani. Ia, ni da lako na video qo, na veitalanoataki ni trust, na ivarenava, ena talanoa vei Doctor T YouTube. Ni oti na bill qo, e caka na bill, se warai caka na bill, au vakeirau vakamamasu yani vei keda. Kevaka ni vinakata mo ni rogoca na ivakasala, ni cakava na nomuni trust. Kevaka ni kere vakasala, ni kere vakasala vata dua na kena dau o Varenava tiko. Au taro tiko vei Varenava tiko na macawa qo. E mata. Vakacava kevaka e so ra kere vakasala mai, tiko beka dua na loya, ka ko sa tiko vei au, vica tale na loya. Era dra veivuke me ra draftaka na nomuni deed me baleta na trust. Koya ko kaya tiko kina. Sa levu tu ga vei keda ni yaco ga dua na ka da rika, da lade, da kaikaila, da tagi, da viavia tayabe, da via kauta mai na ka qo, tarovi na ka qo, me lauvacu na ka qo. Ia, na dau vaka tiko ya na noda bula ni iTaukei. Io, ni da tuvatuva ka tiko, ena sega ni yaco mai na ka vaqo, e sega ni da rika tiko me lade da cici wavoki. Eda na dei tiko, eda toka vakamalua. Me vaka keirau kaya tiko, vatavata qo sega ni vatavata ni politiki, sega ni vatavata ni lotu. Ia na vuna e sureti mai kina o Varenava tiko, ni keirau dikeva kina na veika cakava qo, it's very practical. And it's very relevant vei keda na taukei ni yaubula. Donu sara ga. And we have to adapt, eh? We have to adapt. We have to adapt. This is a new normal. Sa da mai donui tiko na gauna ni COVID-19 pandemic. E sega ni dua e tadra ni na yaco. Ia, sa mai yaco qo, sa mai yaco na veiveisau. Sa ra vuli ga mai vale na gone. Sa levu era cakacaka, sa ra cakacaka ga mai vale. Ia, na veiveisau qo, sa dodonu tale ga meda na umana tiko na veiveisau qo vei ira na luveda, eh? Na tokoni na nodra vuli. Voli na laptop. Tiko na internet access. Ka kece qo e levu mada ga na veivalevale mai Viti. Eda sega ni namaka tu me vakalivaliva beka se me tiko na internet service. Ia na gauna nikua, na vuli sa caka ga i vale. Ia eda raica tiko mada ga na toso ni COVID-19 qo. Rairai na yabaki taucoko me yacova na December, ena sega ni caka na vuli. Baleta mada gona na kena sa lako tiko qo na variant, eh, ni COVID-19 all over the world. Sa tarai Viti tale ga ena gauna nikua. Vinaka Lavo. Doctor T, vinaka vakalevu vei kemuni na wekada. O ni vakarorogo tiko mai, ni veitokoni tiko mai na veitalanoa ena yakavi nikua. Bula, bula valu. Nodra dikevi tiko ga o ira na wekada na yasana vakaturaga era mai vosa tiko. Vata kei na rua ga na ka e keirau vulica tiko kei Doctor T, me vei ira era mai vosa me rawa ni, kevaka e so vei keda ra kaya, "Ei, cava mada ratou mai talanoataka na wekada mai Rewa?" O rawa ni lako mai na katokatoni qo. Rua ga na ka e keirau vulica mai vua e dua na wekada mai talanoa. Rua vei au, rua vei Doctor T. Da lesu sara qo na wekada o Winnie, o Doctor Winnie Nainoca. E rua na ka au vulica vei Doctor Winnie Nainoca. Dua, au vola toka qo na kena katoni na noda itukutuku. Tukutuku makawa. Da raica na katokatoni, dua na katokatoni sa bau momona dina. Ni qarava sara tiko ga o koya na nodratou tabana ya na UN, na vanua e cakacaka toka kina, na kena director sara tiko ga kina o Doctor Winnie Nainoca. E kaya o koya na kena bibi na kena noda saga me katoni rawa na itukutuku kece ga eda rawa ni taura rawa. Dua na kena ivakaraitaki au kaya tiko vei Doctor T, au sega ni kaya me na yaco na gauna me kama kina na nodra vale ni bose na turaga. Kevaka eda kila tiko na kena tukutuku e mai kacivaki tiko ni vakama na kuvu ni namu. E rawa vakacava na dua na building me vakama na kuvu ni namu? Me kama tu dua na tamani vale vakaitamera. E vica vata na milioni na kena tara kina. Eda qai raica tiko ya, ya na vanua sa vakanamata tiko kina na o ira na liutaki keda tiko. Vakacava kevaka kama dua na gauna na building e tiko kina na noda na ivola ni veitaravi vanua? Ya na ka au dau kaya tiko. Se vakama na TLTB. Kama vakadua ya. Me caka ga vakapolitiki beka eda kaya, vakamai. E sa na qai vakacava tu o keda? Na dua na ka ya, au raica tiko na nona mai talanoa o Doctor Winnie Nainoca. E vakauqeta sara tiko ga na kena gauna totolo duadua me da kumuna rawa me tiko sara ga dua nomu personal file. Nomudou file vakavuvale, ra dau veitalanoa vakatokatoka, dau veitalanoa vakamataqali, vakayavusa. Me sa da maroroya kece mai qo na itukutuku mada ga me baleti keda. Oti sa da qai vukei ira na wekada. Baleta da raica tiko na vanua sa vakanamata tiko kina qo na veiveisau lako vata mai kei na veika dredre. E sa da lako curuma tiko na kawa iTaukei. Au kaya tiko vei Doctor, sa sega ni kena gauna na nene. Sa kena gauna me da vosavosa wale ga. Sa sega ni kena gauna me da maji, me da kauta na ka, baleta sa rarama o Viti. Ia, me da sa yalomatua, vuku qaseqase. O keda na iTaukei. O koya na qaseqase ko toka vei ira na wekada na Idia, me da sa kauta mai na qaseqase ya. Me da mai saga me katoni rawa na noda itukutuku me tu vei keda. Ke qai yaco na veiveisau me vakacalakata ke dua na ka, sa ra kila tiko na wekada mai vale na itukutuku taqomaki taucoko me baleti keda. E tiko mada ga vei iratou na veitaravi vanua na itukutuku lavetaki vakagusu ni keda yalayala ni qele. Eda raica tiko na TLTB na gauna oqo, sa ra mai curu tiko e so na kabani era sa mai contract tiko me ra cicivaka na nodra IT services. Same tukana me vakamacalataka tiko na contract ya dodonu me soli vei ratou. Ia sa qai sega ni soli vei ratou, lako mai dua na kabani beka ni Pakistan, sa ratou mai cicivaka tiko o ratou na IT services vua na iTLTB vata kei na vanua kece maroroi tu kina keda itukutuku na kawa iTaukei. Qo dua na ka veivakayadrati au rogoca mai vei Doctor Winnie Duituturaga. Vosota, Doctor Winnie Nainoca. Meda saga meda katona rawa na keda itukutuku ni bera na yaco e dua na ka. Ya na matai ni ka au vulica. Kena ikarua na ka au vulica tale ga mai vei koya na noda sema tu na kawa iTaukei ena Pasifika, ena vuravura kece, indigenous people, e. Na ka au raica kina ya ni veika eda kilai tani kina na kawa iTaukei na indigenous knowledge, e. Na noda waitui, na noda wasawasa, na noda qele, na noda iyabula. E va sara tu ga ya na veivanua kece na Pasifika. Talanoataka tiko Doctor Nainoca na vanua kece lako kina na Pasifika, na veika kecekece e tu vei ira, e vavata sara ga na ka e tu i Viti. O ira na wekada na Maori, e tu na nodra vula makawa vakavanua. Vaka ga na noda vula e 12 na vula, o ratou vakabauta e vica, 13 beka na vula. Baleta ni le leap year tiko, e vaka tiko ira na wekada na Maori. E vaka tale ga ira na wekada na Hawaii. Vata kei ira na tolo kina vanua na veiyasai vuravura, e. Dua na ka au raica ya na nona mai talanoa o koya na sema ni veika kecekece qo, e. Vinaka, Doctor T. Vinaka, na ka au vulica vei Doctor Winnie Nainoca na nona vakamacalataka o koya na nona dau matataki Viti ena veibose lelevu na veiyasai vuravura, vaka tale ga kina dau matataka na Pasifika ena so na bose, e dau cibitaka tu o koya ni kaya o koya ni Fiji is a leader. E vakalevu na ka e cakava o Viti, era vuli tale kina na vo tale ni veiyanuyanu ena Pasifika. E dua na ka e talei vei au niu raica, dina ni da yanuyanu lailai, da matanitu lailai beka, e levu na turaga, tamata dau cakacaka era tiko ena noda vanua, e, era matataka tiko na nodra dui tabana. Ka o koya ni gauna e laki vakamacala kina, e dau cibitaka o koya na nona laki ni dina ni cakacaka tiko o koya na tabana ni matanitu ena veiyasai vuravura na UNDP, e matataka tale tiko ga o koya na cakacaka in the Oceania region. Ia raica o koya ni e toro vakabibi o koya ni o koya marama ni Viti. Me lai dabe tu o koya na kedra maliwa na turaga marama na veiyasai vuravura, me qai dabe tu o Doctor Winnie Nainoca. E totoka dina ni nona vakamacalataka mai o koya from a humble beginning, me laki dabe tu o koya na so na ivatavata ni veitalanoa e tara na vuravura taucoko, laki vosa tiko kina na marama ni Rewa oqo, marama ni Naivilaca. Kena ikarua na traditional knowledge expressions, vata kei na nodrau sema vata na nature and culture. Kaya na nona vakamacalataka tiko o koya na kena dau kilai na cagilaba sa laurai rawa vei ira na qase, na liwa ni cagi ra vakayacani tu. Na kena se bera ni yaco mai na cagilaba sa vua na veimataqali uto. Uto. E, na veika kece vaya e taleitaka o koya ka wili tale tiko ga kina na nona PhD research. Kevaka o ni via raica na nona thesis o Doctor Winnie Nainoca, ni rai sara ga ena Google, type-taka ga na yacana Doctor Winnie Fereti Nainoca PhD thesis, ena lako cake mai na nona thesis. Qai talei kina na nona thesis na marama oqo ni lesu tale o koya ina nona vanua ga mai Rewa. Me laki cakava kina o koya na nona vakadidike, me laki vola tale vakaivola na veika e ratou kilai tani kina na nona qase ena vanua vakaturaga o Rewa. Totoka dina. Totoka dina. E tiko na nona katokatoni o Doctor Nainoca, kevaka o ni via sarava, ni lako na YouTube na Talanoa with Doctor T, ni sarava kina, levu na ka o ni na vulica kina. Na wekada baleta na marama oqo, e dua na gauna ena sureti tale mai o koya. Baleta e dua na ka na levu ni noke ni tukutuku vinaka, vata kei levu na wekada era sa mai talanoa oti ena vatavata oqo, o Doctor Rosi Lagi, o Professor Una Nabobo, me ra lesu tale mai, me ra mai, me veivakauqeti tiko, e veivakararamataki ena vuku ni noda tosoya cake, se da vakatitobutaka na noda kila ka, na noda kilai keda mada ga vakaitaukei. Dua tale na ka au taleitaka me baleta na nona mai vosa o Doctor Winnie, ni se vosa tiko ga o koya sa levu era sa ra tukutuku mai ena ivolamata ni tukuni so sa ra na lai vakaotia na nodra vuli. Vinaka. Dua na veivakauqeti levu sara ga e cakava o Doctor Winnie ena nona tukuna o koya ni kevaka o vinakata mo toso, cakava nomu vuli. Kevaka o se bera tiko ni vakaotia nomu vuli, vakaotia na nomu vuli. Keirau dabe toka ga sa lako mai na ivakamacala vei ira so ra dabe tiko mai na vakarorogo. vakarorogo, era tukuna, isa, au se bera, au vuli tu mai, e cava koso tu. Na veitalanoa nikua e vakauqeti au meu na vakautia tale noqu vuli. Totoka dina. Totoka dina. Vinaka vakalevu Doctor Wini na veivakauqeti. Naka. Sa qai sureti mai na vuniwai ni vosa, o Vola Qereti, dara ka na da raica na, i Doctor T, na levu ni veimataqali vosa e tiko i Rewa, e. Da qai raica ya na ivakaraitaki e kaya toka na vuniwai Vola, na ivakaraitaki ya na duidui vanua era gole mai kina na wekada, era sa mai tiko kina i Rewa. Io, e sema vata kei na itukutuku makawa ni vanua era dui lako mai kina, era mai toka kina i Rewa. E vakadinadinataki na dui vosa era sema kina, e? Io. Dua na ka au vulica vei vuniwai Vola, Doctor T, kena imatai, na vakadidike, o koya e vaka PhD o koya. Vola ivola vakalevu, levu na ivola vola. E so beka na wekada era sa vuli vinaka, era cakacaka vinaka. Ia, era sega ni dau lai wasea na ka era vulica. Ia. So e sega beka ga ni ra kaya tiko ni ra sega ni ra wasea rawa na ka vulica baleta ni e rawa ga beka ga ni ra volavola, ra mamadua na vosa. Eda raica e dua na isolisoli vinaka qo tiko vei Vola, e sega ni volavola wale ga. Volavola sa qai talanoa. Na italanoa kei na katokatoni sa vakayacora tiko mai vuniwai Vola. Na 14 na yasana, ena talanoa kina o koya qo sa na tu na katokatoni. Va na vatavata qo, kaya tiko vei Doctor T, kevaka qai leqa na vuniwai Vola, isa sa bau tu so na kena ivakananumi ena yasana vakaturaga o Rewa. Ke so era via cakava tiko so na nodra vakadidike ena vuli torocake, ena vosa vakaRewa, se na vosa vakaBeqa, se na vosa cava ga e sema kina o Rewa. Sa rawa ni tu e so na ka me ra tekivu kina na nodra vakadidike kei na nodra vakekeli. E sega wale ga ni vola, e sega wale ga ni levu tu na nona kila ka, e wasea na nona kila ka. Baleta levu na wekada da kila tu mai na koro, dua na noqu ine levu. O koya e marama e dau talia dua na mataqali voco se dua na mataqali sova, sega tale ni dua na marama e kila na kena talitali. Dau saga o noqu na me kila na kena tali na kato ya. E dau vunitaka matua. Ia cava e yaco? Na gauna e leqa kina na gone na levu qo, e yali vata kei na nona kila ka. Koya e dua na ka au vulica kina vei vuniwai Vola, vei keda e levu tu vei keda na noda kila ka, da wasea na noda kila ka. Me kakua ni da mate, da mate vata kei na ka eda kila. Me ra kila na luveda na talitali, na kena mataqali, caka vaqo na somo, tali vaqo na ibe, tali vaqo na kato. Me rawa ni tiko na ka au mai raica tiko vei vuniwai Vola. E ka ni vuli vakalevu vei keda, turaga ni valagi. E sega ni vunitaka na ka e vulica, e wasea vei keda me rawa ni da kila. Ia na matai ni ka au vulica, kena ikarua, karua na nona semata o koya na veiwekani ena veivanua makawa, e. Na mai talanoataka tiko o koya na vosa vata kei Rewa, sega ni talanoataka tiko ga na vosa. E talanoataka tiko ga o koya na so na italanoa makawa e semati kina o ira na wekada era sa mai vakaicili tudei tu qo ena yasana vakaturaga. E rua na ka au vulica. O dua na ka au vulica tale ga vei koya na nona tukuna o koya ni o ira na marama ni Vutia era dau tulituli tale ga. Eratou tulia na kuro, o ratou na marama ni Nasilai, o ratou tulia na saqa. Totoka dina, e vaka e semata vata sara ga mai o koya e levu na vakadidike ka tou dau cakava tiko ena valeniyau makawa, e, Fiji Museum. Me vaka na gauna nikua sa levu ga na marama ni Nasilai era sa tulituli tiko na gauna nikua. Vakabula sara tiko vei ira kece na marama ni Nasilai era vakarogo tiko mai na yakavi nikua. Vinaka vakalevu vei kemudou na marama ni Nasilai ena yasana vakaturaga o Rewa, na yalodina tiko ena kena vakabulai tiko ga na tulituli. Ka kilai tani tu kina na vanua o Rewa ena veiyasai vuravura. Au mani vakaraitaka tiko kina eso na tulituli, so na saqa e sa ra kune tu ga na vei museum e Amerika, e levu tale ga ra kune tiko qo mai Wellington mai New Zealand, na Museum of New Zealand Te Papa Tongarewa. E dua na saqa ya e kau yani mai Nasilai ena 1948. Se tiko vinaka sara ga qo mai Wellington. Vei ira na gone ni Rewa era tiko qo mai New Zealand, e rawa ni ra laki sarasara ena vei museum era tiko volekata. Ka ratou na tiko mai Canterbury, ratou na tiko mai Dunedin, rawa ni ra gole na Otago Museum, ratou na tiko i Rotorua, rawa ni ra lako na Rotorua Museum, ratou na tiko i Wellington, ratou na tiko mai Okaladi. E tu na vei museum, regional museums, e rawa ni lai sarasara kina. Kevaka o ni gone ni Rewa, ni gole ga ina museum ni tukuna, o yau gone ni Viti, o gone ni Rewa, e tiko so na iyau mai Rewa o rawa ni raica. O ratou na curator ena loma ni museum, o ratou na vakaio. Sa dina. Na sega vakadua ni ratou na vakasukai iko lala. E ratou na vakaio. E soli tu na galala. E rawa tale ga me baleta ni caka tiko na sogomutu, e rawa tale ga ni o ni search online. Io. E levu na vei museum sa ra digitize taka na information, itukutuku, sa tiko na itukutuku ena mona livaliva. Ena kena imatai ni ka au vulica vei Voula, ena vuku ni bibi ni tulituli. E koya me veitalanoataka na vosa, semata na tulituli. Semata na tulituli. Sega wale ga na laqoa se na vosa, na itukutuku makawa tale ga. Donu vinaka. Sa yawa. Qai semata tale ga o koya na itutu vakavanua. Sa dina. Me vaka au a tukuna tiko ya, vei ratou na turaga ni Nukutubu, mai Rewa, o ratou kawa ni mataisau. Eratou sema tale tiko i Narauyaba mai Ra, eratou sema tale ga i Solitavui mai Kadavu. E? Na qai raica na veitalanoa keitou sa talanoa tiko kina macawa ni liu, qai mai vakadeitaka tale o Ratu Voula. Dina sara. Ena veitalanoa ni vosa, na laqua, na noda tata, na ledudali. Totoka dina, da qai raica. Na cakacaka cakava tiko o Ratu Voula. Na ledu voha. Na ledu voha. O John T. Varoto. Io, Machi Ciqaho. Amerika. Io, vakadua. Io, totoka vakaoti, da qai raica na nona vuli o Vuniwai Voula. Qo sara ga na nona veitavioka. Dina sara. E vuli toka, vuli toka, cakava koya na nona vuli koroi, cecere taudua na vuli vosa, linguistics. Qai digitaki Viti o koya. Mai na veiyasai vuravura, veimatanitu na veiyasai vuravura. Qai digitaki Viti o koya. Digitaki Viti, lako o koya ni Viti in the, what, 60s se 70s, se lai qasenivuli sara i Ratu Kadavulevu, se tu ga qo me yacova qo, se bera tale ni kau tale beka na matana i Ireland, Lavo. Me qai, tiko ga mai na koro. Ia, na kena ulu ga me qai lai tu vei ratou mai moce. Sa kaya tiko o koya ni sa turaga ni dela i Mokotu. Io, ni sa na leqa o koya na ulu lai tu vei ratou. Io. Na wekadatou mai moce. Donu, donu, donu. Vinaka, io. Io, vinaka vakalevu Ratu Voula, kevaka vakarorogo tiko mai na gauna nikua. Keirau vakanakonako sara tiko vakalevu Ratu Voula. Ena nomu yalodina, nomudou gole tiko mai na veivula taucoko. Mo mai laqua, mo mai wasea tiko na itukutuku rogorogo nakua ni nomu vakadidike me baleta na veiyasai Viti. Keimami vakanakonako na lewe i Viti. Dina ni valu era dau nene, e valu ra vakamataruburubu. Dina sara. Ia, o Ratu Voula au rai vakadua ni via kauwaitaka. Dina sara. Kila tiko ga o koya na utoqu mai loma, au na kwati koya na luve i Viti me ra kila na nodra laqua. O kila ni ra vakarorogo tiko mai na wekada na yakavi nikua, Doctor T. Au sotavi Voula dua na siga, au dau basika beka na koro. Au raici koya, au rai vakavava tu, dua tu na nona flip-flop. Qai vosa mai o koya, laqua mai vei kea vaka na bukibuki. O koya ragone, na qase qo e kila vakacava na laqua vaka na bukibuki. Ni sa vosa mai, vakabauta mai noqu nene. Ni raica tiko na wekada era so ra cudruvi koya tiko, era vakacava me mai vakavulica tiko vei keda na vosa Viti, e vaka sara tu ga noqu rai e liu. Ia sa qai toso, toso tiko na ka kecekece, ni sa qai raica na bibi ni cakacaka e qarava o koya. E na momo wale ga na noda cudru. Ia. Dodonu meda veisautaka noda rai. Dina sara. Ia. Meda raici koya ni o koya e vukei keda se vakauqeti keda. Me rawa ni dua vei keda me sosomitaki koya. Au sa kaya tiko ga na veitalanoa ni Rewa Forum sa qai oti ga qo. Kevaka e dua vei keda e cudruvi Paula tiko, vakacava mo solia mai na yacamu mo lai cakava na vuli e cakava tiko o koya, na kena cecere taudua mo mai sosomitaki koya e Viti. Ia. Me kau laivi mai o Voula me kakua ni director na University ni Ceva, qai o koya lai sosomitaki koya. Mo sa vakavulica mai na vosa vakaviti. Ia. Na leqa qo, na levu wale ga vei koya, na levu ga na noda tata. Ia. Na takataka e warai. Ko tukuna ratou na wekadatou mai Lau, e. Na vosa livaliva, na takataka na uma. Ia. Na kena cakavi na ka ya, tamani cakacaka levu. Totolo wale ga na noda vosa. E levu na noda vakalewa e dua. So na ka eda vulica, Doctor T, na vatavata qo, me dau levu na noda dau veirokovi. Ia. Rokovi ira na wekada ra mai vukei keda. Me toso cake na noda kila ka, e? Baleta na ka me wasea tiko o koya, e levu na tamata era sauma tiko na nodra icurucuru. Me ra laki vulica na university. E so, sauma tiko 300 na dola, 400 na dola, 500 na dola. Ia qo me dabe tu o koya na dua na aua e sega tu ni sauma. Sega ni sauma. E? Na ka ga eda cakava o keda me da ciqoma, da vulica mada ga e dua na ka me na ka e wasea. Kevaka eda vulica e dua na ka, e sa dua na toso levu vei keda. E, because knowledge is power. Vinaka Lavo. Me rawa ni ca me lakeba, Lucio, dua na ka au vulica vei koya, na vuli tara. Ia. Au rogoca toka na nomudrau veitalanoa ni ka iko kaya vua. O na tulituli qo, nomu sa ka lele mo bau cakava, se dua raica ni tulituli tiko, qai tukuna o koya sega. Ia. So na nona vinakata sara ga o koya me vulica me kila. E vakavuna kina vei koya me vinakata o koya me vakadikeva. Me vakabibi tiko, rau sema tiko kei na vuli tara, e? Da raica tiko na vei university na gauna qo, Doctor T, era mada ga sa lai caka PhD se caka master's degree. Sa kolai veimama tiko na nodra research. Me tiko tale ga na work component, e? Me tiko na nodra practical knowledge, sa qai tiko na nodra vola, nodra theory, e? Au vakabauta sa vaka tiko ya na toso ni vuli ni vuravura na gauna nikua. Sa sega wale ga ni o volavola tu me lai oti na vuli, lai veivakavulici. Sa tiko tale ga na tiki ni nomu vuli tara. Me tiko ruarua na nomu kila vata kei na nomu tara, nomu experience, e? E dua na ka au vulica vei koya, kei na karua tale ga na ka au vulica vua, me da gadreva me da vulica na cakacaka ni liga. Na nona vinakata o koya me vulica na tulituli. Dina sara. E tiko vata sara ga kei ira na dautulituli. E lai tulituli vata sara ga kei ira. E dua na ka vaka ga kevaka e dua na marama beka e vakaoti e dua na vanua, e sega, e tiko ga na nodratou mataqali iteletele ni ibe, ena lai yalomalumalumu o koya me vulica, me kila. Dina sara. Ia, e dua na ka ya. Au dau dikeva mada ga so na marama lelevu era vakawati vua na so na vanua, era sega ni kila tu na vosa ni vanua ya. Qai oti ga e vica na yabaki sa cabe mai tu. Ra vosa sara tu ga ena vanua era lai vakawati kina, e. Sa dua na vuli levu ya au raica. Na noda vinakata meda vulica na ka. Vulica vakatotolo, toboka, mo tiki sara tiko ga ni soqosoqo era cakava tiko na veika ya, e. Ia na ka au vulica au, Doctor T, vakacava kemuni? Ni vinaka vakalevu. Au dua na ka au taleitaka tale ga me baleti Mereoni na nona vakavinavinakataki iratou tiko na wekana, na nona matavuvale, na nodratou solesolevaki ena vuku ni nona vuli. Veigauna kece me keirau dau veitalanoa kei na gone yalewa oqo, dua na ka na nona dau luluvu. E dau vakavinavinakataka koya o ratou na nona momo mai Taci. Koya gone yalewa ni Nabua. Da qai raica kina na bibi ni veitokoni ni matavuvale me rawa ni rawata kina o koya na gone yalewa oqo na nona vuli. Oqo na gauna oqo rawata na nona koroi mai na University ni Ceva. Sa cakava tiko o koya na nona postgraduate studies ni heritage management. Sa tiko oqo o koya sa senior research field officer ena Fiji Museum. Sa dina. Da qai raica kina o Professor Patrick Nunn, e a digitaki koya tale ga me dua vei ira na gone yalewa me laki cakacaka vata kei koya i Bourewa mai Nadroga. Da qai raica na nona digitaki na gone oqo ena vuku ni nona yalodina. E rua na ka au raica vua na gone yalewa oqo, na nona vakavinavinaka lesu vei iratou na nona vuvale. She's got humility, ena nona nanumi iratou na nona momo, o ratou na tukana kei na buna, ena nodratou tokoni koya me baleta na nona vuli, kei na kena ikarua, ena nona yalodina ena university, na cakacaka lalai, e raica mai kina na professor levu oqo, Professor Patrick Nunn, me digitaki Mereoni me dua vei ira na laki cakacaka ena vanua mai Bourewa mai Nadroga. Koya wasea tiko koya na vakadidike ni nodratou kelikeli ka ratou kunea gona kina e levu na tikitiki ni kuro me vaka na lapita, na qa ni vivili, na qilaiso, ka ratou raica mai na kelikeli ena baravi mai Nadroga. Vinaka vakalevu Mereoni, io, na yalodina. Vinaka tale ga vakalevu na matataki ira tiko na gone yalewa kei ira na itabagone ena bolebole, na gauna bolebole eda donuya tiko oqo, e? Eda veivakauqeti tiko na sasaga ni vuli. Vinaka. Io, na kavitu ni wekada, na yasana vakaturaga o Rewa, o Api Kurusiga, eda kilai koya vakavinaka. Bula Qei, varogo tiko mai qo o koya. Bula vinaka, io, bula vinaka Qei. Rua na ka au vulica vei iko Qei. Dua, na noda dau veitalanoa vakadodonu me tiko kina na dina. Vakabibi kevaka sa cicivaki tiko na noda bisinisi vale, au dua na ka sara ga au mai vulica sara ga vakalevu. Baleta niu raica tiko na neirau gone yalewa me rau raica na nona sa cicivaka tiko na nona bisinisi. Au dua ka au raica vei koya, dau vosa vakadodonu, she's brutal. Vata kei na dina. Ia. Na ka e lako tu mai ya, so na gauna eda lewe davo ga ni sa tukuna mai o koya na ka qo, na ka qo, na ka qo. Ia vaka sara tu ga na noda, au raica au na ka au vulica vei Qei ya. Na veitalanoa vakadodonu vata kei na noda dina vei ira na noda vuvale ena vuku ni bisinisi. Kevaka sa rawa mai na ilavo nikua, me matata tiko vei iratou na lewe ni vuvale, qo na ilavo rawata mai nikua. Vaka sara ga ni cakacaka tiko. Da cakacaka, eda ra kauta mai na keda sa. Na ilavo sa kila tiko na keda sa, qo na ilavo sa tiko na bank account. Na dua na ka ya au vulica na cakacaka vakadodonu vata kei na dina. Kena ikarua, au vulica mai vei Qei na vakayagataki gauna. Sega na vakalesu gauna. Qai tavidi na toa me kaila na mataka lailai. Sa kaila tale ga. A kaila tale ga. E dodonu mo kaila. Ia, ni sa yavala na mona, na yavala na dra, e baleta ni tiko na ituvatuva. Koya ka vinaka kina na cicivaki bisinisi ya. E so era dau rerevaka na cicivaki bisinisi, baleta era kaya sa dua na ka na levu ni gauna e kania. Ia dua na ka au vakavinavinakataka kina ena vuku ni vakayagataki gauna, e vukei keda meda cakava kece na ka kecekece eda cakava. Da qarava na noda cakacaka i vale, qarava na noda bisinisi, me kakua ni dua na gauna e lusi me lai yacova ni vakarau, me vakarau moce. Qai kaila na toa me sa moce, sa moce tale ga iko. Sa caka kece na job. Ia. Vakayagataki gauna, e? Ia, moce vata na toa, yadra vata na toa. Yadra, sa bera yadra na toa, iko sa job tiko. Ia, qai moce na toa, qai moce vata, vaka ni sara mai. Ya na ka au vulica vei Qei ena yakavi nikua, au sa dua na ka noqu marautaka na mataqali qo, na nona gole tiko mai o koya na kena ikatolu ni gauna me mai veitalanoa tiko, veivakauqeti ena vatavata qo. Vinaka Qei. Dina sara ga, totoka, totoka. Vinaka vakalevu sara. Au na ka au vulica vei Qei na nona veiwaseitaka o koya, e e cakava koya na veibasai ni to be an entrepreneur, vata kei dua is to be a businessman, business person, e? Io. O koya caka bisinisi, koya raica koya me leku mai na ilavo, io, me qai tekivutaka na nona bisinisi. Right. An entrepreneur, o koya raica ga koya na ka e tu wavoki ga vei koya. Io. They don't need money to start something. Sa bau totoka dina. Au taleitaka dina sara ga, e, na noqu raica ya. Vinaka vakalevu sara qei na nomu veivakauqeti, io, vei ira na marama ra tiko voli e vale. Dina sara. Na nona dau tukuna tiko o koya, rawa ni tekivu sara ga sini vale. Dina sara. E, sa raica ga na sini kau ni ra tu, rawa ni o tali salusalu, se rawa ni o caka wreath, io, se rawa ni o cakava e dua na ka me lako vata tiko na ka e gadrevi na gauna oqo, e? Nomu rai, au tukuna toka, Doctor T, au raica toka na seni bua. Io. Iko dara toka qori, dua na stall ni volitaki seni bua e tiko na Honolulu Airport. Ni o curu mai vaqo na vanua mo lai biuti kina na rental car, vanua mo lako kina vei ira mo lai vodo departure, vata kei ira na sa qai cabe mai. E dua na gauna lesu na gaunisala na airport, e tiko kina na stall. Viavia lima beka se ono na stall. Era volitaka sara ga qei na seni bua. Ia na seni bua i ke, e dua na seni, 10 na seni. Ia raica na bisinisi lailai ya. Ratou vakarautaka na airport. Vale qo me sa 10 na dola. Eratou mai Nadroga, eratou mai Nacula, 20 na dola. Sega, io. Sega, vakasamataka, Tarisi, na entrepreneurship, yes, the definition, e? Yeah. Iko vakayagataka ga na ka tu vulavula tiko. Ke tiko na niu, karia na niu. Io, me tiko vei iko na vakasama, e? Tiko na vakasama. Ke tiko na drau ni niu, tali na basikete, se tali iri. Dina sara. Io. O rawa ni vinakati kina na ilavo. Na ilavo ga sa tu ya. Beti ga mai, cakava na kena vukivuki, volitaka. Donu sara ga, caka na tou fale. Sa dina. E, na u taleitaka vinaka vakalevu qei na nomu veivakauqeti ena ulutaga ya, kei na kena koro ya, me vaka au a tukuna tiko mai na taro, e. Au raica vakalevu na nona caka vuli tiko ko vei ira na marama, vei ira na marama e levu ira vaka ra rere, era voro na taro, e. Sa tosotoso tiko na gauna na nona veituberi tiko qei, sa ra qai yalodei mai, sa ra qai tekivu ra taro. E, au taleitaka vakalevu tiko o keda na iTaukei vaka eda dau sega ni dau vakauqeti lavo na taro, e. Ia ni sa ra tiko na vuravura ni bisinisi, na vuravura ni cakacaka, vuravura ni tiko vata kei ira na veimataqali tamata, sa dodonu meda kauta laivi na rai ni madua, se na rai ni noda galu tiko. Kevaka dua na ka, e, vakacava, caka vakacava na ka qo? Au sega ni kila me caka vakacava. Isa, na cava beka, e, cava beka na yaca ni ka qo? E, re, spell-taka mada mai, e volai vakacava? E, me kua ni tiko vei keda na yalo ni rere, ni ko sega ni kila dua na ka, taro. Se ni qai taro mai o qasenivuli ni o sega ni kila dua na ka. Io, au kila tiko. Io, o sega ni kila tiko, baleta ni tiko na rere. E dua na ka tale ga au taleitaka na ka e cakava o qei. Ni ratou vukei koya tiko na embassy ni Amerika me vakavulici ira tiko na marama. Ni rubilaka o koya vakavavalagi, raica koya ni rai tu ga mai, rubilaka vakarewa. Ia, ni gutuva vaka na koro, sa ra qai kila o ira. Baleta ni o keda na iTaukei, ni koya na nona veivakavulici vakayagataka sara ga na vosa vakaviti. Vosa vakaviti, ia. E rawarawa era toboka kina na marama ena noda veitalanoa, e? Vinaka. Soresorevi. Ia, soresorevi na ikawalu ni wekada, e mai veitalanoa tiko koya na bogi. Dua na ka au vulica vei na mataqali qo Soresorevi, na nona ivakaraitaki. E dina ni dau lagasere, sa dau taura tu beka o koya na nona royalty, ia dua na ka e cakava tiko, e tiko na nona bai ni malea vata kei dau susitoa. Keirau qai veitalanoa tiko ni na noa sa tagitagi tiko na toa. Ke vakarorogo tiko mai mataqali Soresorevi, vinaka na yalomatua mataqali. Sa yawa sara ga. A ka sara mo koya. Isa, o kai rogoca tiko na tagi ni toa. Qo io. Qo susitoa tiko. Vinaka, vinaka. Lalakalaka qo na buli beka mai so na sere ni toa. Dina sara. Vinaka vakalevu kai. Qo vakasamataka da kilai koya ga ni koya dau lagasere. Ia ni dau lagasere na ka ga me caka veisiga. Saumi na bili. Ra tiko na gone, ra tiko na maku. Ra tiko na ka me saumi. Cici tiko na bai ni malea. Cauravou tale tiko ga na toa. Na toa ruarua. Lutu na yaloka, ke sega ni lutu na yaloka, moku na tina ni toa. Ke sega, volitaki na toa. Da qai vakasamataka, e? Na rai yalomatua tiko vei iratou na wekadatou mai Rewa, mataqali mai Rewa ya. Io. Baleta o ratou na qaseqase tiko vei iratou, qaseqase vuku yalomatua. Io. Io. Sega ni rawa ni vakararavi tiko ga na ka o sa tiko. Koya na nona qiriqiri ka au tarogi koya Doctor T. E, kai, kemuni sa qiriqiri tiko ka koya sa warai. Au sa vakasala tu ga qo vei ira na gone. Sa qai vakasamataka tiko, kevaka e vakasala tiko vei ira na gone, me cakava tiko dua na ka koya me rawa ni bula tiko kina na vuvale, ni sa toka la mai na Korovou. Na wekada mai Rewa qo Soresorevi. Ia baleta ni oti na veitalanoa sa tagi mai muri na toa. Ei kai, na cava sa tagi qori? O, tiko qo noqu bai ni toa kai. Tiko tale ga noqu tubu malea, e? Ia na qaseqase vuku yalomatua. Totoka sara. Au raica vei ira na wekada mai Rewa, e dua na ka e veivakauqeti dina vei keda me tiko na ivurevure ni ka. Vakabibi ni da sa yacova na ivakatagedegede ni bula, me sa da cegu, e? 60, 70. Toka dua na ka e rawarawa e sega ni vale. Io. Io. Sa rawarawa toka ga o dabe toka ga na varada, o vakani ira toka na toa. Toa, io. E, se talai ira makubuda me da lai vakania na malea. Io, kevaka e sega, sio. Caka mama. Sio me sauma na malea. Totoka sara. Ia na matai ni ka vulica, Doctor T. Kena karua, na nona cavuta tiko na wekada qo na kere vakasala vei ira na kena dau. Koya e vakasala tiko o koya vei ira na dau lagasere, vei ira na dau buli sere, kevaka o ni vinakata so na vakasala me compose-taki na nomuni sere me curu vei iratou na FIPRA, e? FIPRA. E tiko vei koya na kena ivakasala. Kevaka o ni vinakata mo ni rogoca na kena dau rawa vakacava na royalty vata kei na lisi ni lavo vei ira era dau bulia na sere, rawa ni sarava na veitalanoa ena Talanoa with Doctor T na YouTube se na Facebook. E tiko kina ko na nona ivakamacala. Au taleitaka tale ga ni veitaratara mai so na marama kei na turaga era dau lagasere tiko na gauna nikua ena nodra taleitaka na veitalanoa ya, Doctor T. E sa bau vakamatatataka sara ga o na wekada qo Seru Serevi, the King of Vude, na buturara na vanua era lako tu kina vei ira na bisinisi era dau vakayagataka na nodratou sere. Katokatoni ena walesi, se o ira na kabani ni TV, se o ira na otela, era dau vakayagataka na nodratou sere, kei na kena dau saumi mai na royalty. Ni sarava mo ni raica kina se rogoca kina, e levu na ka o ni na vulica. Vinaka, vinaka vakalevu Lavo. Ia, dua na ka, e rua na ka au vulica vei kai Seru Serevi na nodratou dabe vata kei na vo tale ni veidau ni lagasere, wili kina Menesi Gaunavou, o Joe Berake, Joe Berake. Marika Gata, o Sekosi Bulucokocoko. Ena nodra sa tekivu mera raica mai, mera taura vakabibi na vosa vakaviti. Me sa ratou lagata ka bulia na sere ena noda vosa vakaviti. Taleitaka sara ga. Toka. Ni tukuna o koya ni sa toso tiko na nodratou lagasere, era sa dau lagata vakalevu na sere vavalagi, e. Sa ra kauta tale ga mai o ira na qita, na kalivaliva, na nodra walewale mada ga ni lagasere sa veisau, sa sega ni vakataka na vucu kei na veika era dau cakava na qase e liu. Sa lako mai na ka era kauta mai na italatala ena lotu. Ko sa lako mai kina na soprano, na alto, bass vata kei na tenor. Na ka ra qai kauta mai na vavalagi, ia na nodratou lagasere na qase e liu e duatani. O koya na ka e sa qai tukuna o koya, au vinakata meu kauta lesu tale mai. Qai da qai raica so na nona sere o koya e kauta tiko mai so na style ni sere makawa ya. Au taleitaka sara ga na ka e tukuna o koya. Ko gona kina vei ira na dau buli sere, qo dua ratou na matasere mai Avea, mai Vanuabalavu. Rogorogo vinaka na nodratou sere kei ratou na voqa ni dela idokidoki. Ena nodra dau vakayagataka na ivosavosa vakaviti. Dina sara. Sa rogorogo vinaka dina, qai titobu. E sa rogorogo vinaka. Ke ko gona kina au veivakauqeti kina vei keda na itubutubu nikua, me da vakauqeti ira tiko na luveda me ra kakua ni madualaka na nodra vosa vakaviti. To speak Fijian is a beautiful thing. You have to be proud of it. Yes. The Fijian language is one of the most beautiful language in the world. Dina sara. It's, Io, au mada ga au rawa ni vosa mada ga na tikina ya baleta niu sa dau lako wavoki na veiyasai vuravura. Au sa qai dau raica niu raici ira na kai Japani, ra vosa ga vakaJapani. Lako yani Jamani, ra vosa ga vakaJamani. Ni da gole yani Korea, ra vosa ga vakaKorea. Au sa qai dau vakasamataka, sa, ira qo ra dau vosa ga nodra vosa, ia o kedatou na kai Viti, tou sa qai vosa tiko vavalagi. Vakacava me da taura ruarua? Da vosa vavalagi, ia me da ciqoma tale tiko, me da taura tiko, me da kakua ni guilecava na noda vosa. Na ka au taleitaka mai vei Seru Serevi, kena ikarua na nona sa mai cegu tu qo, e sa mai solia o koya na soli vakasala vei ira na itabagone. Au sa raica vei koya ni sa tekivu me solia na nona veitokoni vei ira na gone. Au taleitaka sara ga ya, e sega ni guilecavi ira na itabagone, sega ni guilecavi ira na isausau vou kei Viti, ni sa tekivu toso tiko na yabaki, sa ra tekivu ra cabe cake tiko mai o ira na taledi ena loma ni noda vanua i Viti. A mani tukuna tale ga kina o koya me dua na koronivuli se ministry, me ministry ga ni taledi. Dina sara ga. E sa bau totoka dina. Totoka dina. Na nona raica o koya na ira gone ni Viti ni ra teitei, teitei vinaka, ni ra lai qito, ra qito vakavinaka. Vakatagedegede sara i cake, ni ra lai lagasere, tiko vinaka sara ga. Sa qai cavuta o koya na gone yalewa ya, ratou sota mai Savusavu. Dina sara ga. Na nona qai tukuna o koya, keitou vuli sere tiko vata kei Georgina Ledua, vata kei Litia Ravoka, e. Sa curu mai dua na gone rua na vitinani, rau mai sarasara toka. Sa oti nodratou vuli sere, sa qai tukuna mai na tina ni gone, kemudou via rogoca na dua mai luvequ, o koya via lagasere. Na nona lagasere na gone yalewa qo, e tukuna o Seru Serevi ni se sara ga na koto. Na sere, sere laga koya. Hallelujah. Ia, dua na sere vaya. Ia na nona lagata na sere, tukuna o koya na domona na kena rogorogo vinaka. Ia, solia na naba ni talevoni vei na marama tinana me ratou qiri tale mai. Dua, rua na yabaki, sega ni dua na qiri e yaco yani. Ni tukuna o Seruserevi, kevaka me a ratou a qiri mai na gone yalewa ya, ke a dua na gone yalewa dau lagasere tu qo i Viti na gone yalewa qo. Oti tolu na yabaki ratou sota tale mai Labasa. Sa vakaluveni, sa lako vata tiko mai kei watina. Sa sega tu ni lagasere. Na taledi. Na taledi. Kevaka me a teivaka na taledi ena gauna ya. Dina sara ga. Ke a dua beka na vanua levu mo ka sa tu kina na gone yalewa qo. E sa rarawataka voli tiko ga qo. E rarawataka voli tiko ga o mataqali Seruserevi. Ia. E kakua, e dua na ka noqu, e tarai koya vakalevu na domona na gone yalewa qo. Kakua, e biuta sara ga e ra nona qita. Veimama tu. Sa kerea ko me cegu. Me biuta koya nona qita me rogoca na domona na gone yalewa qo. Da qai raica gona na veika e vinakata tiko ko me set up e dua na ministry me laurai kina na taledi. Taledi. Dina sara ga. Totoka vakaoti, e? Ni da qai raica na veika e raica o Seruserevi, totoka dina na nona raica o koya na bibi ni noda raica na noda taledi ni tubutubu, me da vakauqeti ira na luveda. Taledi cava ga e tu vei ira. Ya na ka me da vakauqeti ira kina. Me sorai tale mai mataqali qo na gauna. Donu. Vata kei ira na wekada ra lagasere tiko. But ni dua na ka e veitalanoataki vakalevu tiko qo na so ra ka tiko beka me na remix taki ni sere. Se so ra lai butakoca na sere me ra lai rawata kina na nodra na ka me ra cicivaka vakabisinisi. Ia na katokatoni qo vei Seruserevi e vakavure vakasama. Au raica ni so na wekada era dau lagasere era veitaratara tiko mai na nodra marautaka na nona veivakararamataki na wekada o Seruserevi. Lesu tale na uro kece ni veika kece vei ira na composers, ira na dau buli sere. Ia. Koya gona kina vei kemuni na dau buli sere, so tale ga vei ira itabagone qo era buli sere tiko, ra vola tu beka na nodra diary se notebook. Qo rairai sa kena gauna kevaka o dau nomu taledi na dau vola sere, sa kena gauna qo mo vakaraitaka mai na nomu taledi. Digitaka beka dua na gone yalewa se dua na cauravou me lagata beka na sere o vola. E register sara na yacamu kei na nomu sere ena FIPRA. Ena oti dua na yabaki se veimama na yabaki ena soli tiko mai na nomu royalty. E totoka dina da raica, e? Totoka dina. Taledi. Ia, sa mai dua na aua vinaka na nodaru veitalanoa na yakavi nikua, na da kaya beka na vosa vavalagi na summary, e? Na kena laurai ga o ira na wekada era mai vakaitavi ena vatavata qo ena yasana vakaturaga o Rewa. Au vakabauta ni mataka sa na tekivu kina na loma ni macawa e tadru e loma oqo, me vakarau ratou lako mai na wekadatou mai Kadavu na vula mai ka tu mai, na vula o Okosita. Eratou na, era na sureti tiko mai kina eso na wekada mai Rabe kei Kioa. Ra na vakamacalataka na veitalanoa ya. Io. Doctor T. Vinaka vakalevu, na macawa mai qo, na Siga Lotulevu, Siga Vakaraubuka, Vakarauwai, Siga Tabu, era sureti tiko mai kina e vica na noda vulagi. Era matataka tiko mai na yanuyanu qo o Rabe kei na yanuyanu o Kioa. Na dua tale ga na marama au na qai sureti koya tiko mai me na mai vakamacala ena ulutaga me baleti iratou na wekadatou mai Tuvalu. Ni sema tiko na yanuyanu o Tuvalu kei na yanuyanu o Kioa. Vakavinavinaka sara tiko kina vakalevu vei iratou na sa vakaio tiko me ratou na mai vakamacala. Ena qai biu cake yani na kena poster, mo ni qai raica, mo ni qai sema mai ena Siga Lotulevu na 8 na kaloko ena bogi, Vakaraubuka 8 na kaloko ena bogi, Vakarauwai kei na Siga Tabu, 8 na kaloko kece na bogi, e? Kevaka o ni galala, ni vola toka na nomuni diary, kauta mai na memuni bilo ti, bilo coboi se bilo drau ni moli, me dabe toka mai vakarorogo ena Siga Lotulevu, Vakaraubuka, Vakarauwai, Siga Tabu, 8 na kaloko ena bogi, eratou na gole mai na nodatou vulagi ena yanuyanu e tolu, o Tuvalu, o Kioa vata kei Rabe. Ena macawa ni muri, John T, sa na qai talanoataki kina na yanuyanu ni nomuni dodomo. Na yasana vakaturaga o Kadavu. Na yanuyanu ni tadra o Kadavu. Na vula o Okosita, na vula i Senidrala, se na vula i Kawakawa. Ia. Sa na qai tekivu kina na veitalanoa. Vinaka. Ni vanua vakaturaga na Colasa. Sa. Donu. Vakamoce vei keda na wekada. Sa vakanuinui vinaka sara tiko yani vale vei kemuni. Vakanuinui vinaka vei kemuni o ni biuta tu na nomuni cakacaka ni Siga Tabu. Au kila ni o ni vakacegu tu ena yakavi vinaka nikua, o ni mai dabe tu da mai veitalanoa ena ulutaga ni veika e wasei ena vuku i Rewa. Da vakavinavinaka sara vei ira na wekada vulagi dokai era mai vosa tiko na vula oqo ena vuku ni yasana o Rewa. Da vakavinavinaka ni soli tiko na ivatavata oqo me da veiwasei, me da veibulagoci tiko ena veitukutuku makawa, ena veitukutuku vou, me baleta na yasana vakaturaga o Rewa. Vula o Kadavu, na vula o Okosita. Vei ira na wekada mai Kadavu, au nuitaka ni oni na sema mai ena va na macawa ni noda veitalanoataka tiko na yasana levu o Kadavu. Naka Doctor T. Isa, keirau vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na dau vosota tu mo dou ni yadra bogi mo ni dau rogoca na neirau dau talanoa. Keirau nuitaka ni so na malanivosa keirau cavuta ke baleca, keirau kere veivosoti saka vei keda vakadadua, na veituraga bale, na veimarama bale, ena veidela ni yavu, ena veiyasai vuravura kece. Ni da vakarorogo tu mai. Sa matata tiko ga ni vatavata qo, ena veitalanoataki eso na ka, ia e sega ni toso vakapolitiki, se na veitalanoa ni lotu, me vaka eda sa kila tiko. Keirau raica tiko na nomuni vakarokorokotaka tiko na vatavata qo, sega na veivosacataki, se na da cavuta tu so na ka me beci kina so na wekada. Ia sara ga na noda itovo eda kilai kina. Na iTaukei keirau vinakata me matanataki na vatavata qo. Na noda veiwasei, na noda veidokai. Kei na noda veirokovi. Se cava, Doctor T? Donu sara ga, vinaka, vinaka vakalevu. Io. Vei kemuni kece sara. Bula vinaka Tau Iliana Voli, marama ni Ba, da sema sara tiko kiri na yasana vakaturaga o Ra. Vakavinavinaka sara tiko vakalevu vei kemuni kece sara dou sema tiko mai. Veitokoni tiko mai na ivatavata qo, vatavata ni vuli, vatavata ni veiwasei. Da marautaka ni tu so na wekada era mai vakaitavi, era kilai tani ena buturara ni nodra dui cakacaka. Da marautaka ni da mai dabe, da mai veiwasei, me vaka tukuna tiko Lavo, e? Io. So beka na ka keirau na tukuna ena rairai rogo baleca, keirau kere veivosoti vei kemuni. Daru lesu tale mada, Doctor T. Nadroga na vosa Ba, Ra. Sa oti na veitalanoa kei iratou na wekada tu mai Naitasiri. Sa tosotoso sara mai vei Lomaiviti. Tailevu. Tailevu. Sa qai lako vei Lomaiviti kei na ikaono. Sa qai yaco qo vei Rewa. Na ikavitu ni vula. Oti ya tou sa qai tou vukati Rotuma tale ga. Dina. Dua na macawa soli Rotuma. E soli tale ga vei iratou na wekada mai Rabe. Kei Kio na macawa ni mataka. Oti ya sa qai tou toso yani na yasana o Kadavu. Io. Oti Kadavu sa qai tou qai lako vei iratou na wekada tou mai Serua, Korolevu. Oti ya tou sa qai vakacavacava yani na Bukibuki. Oti ya sa tou qai toso i Vanua Levu. Tekivu mai Bua, sa qai lako i Macuata, sa qai mai yaco i Cakaudrove. Io. Sa tou qai lai cava na yasana vakaturaga o Lau. Io. Io. Vinaka vakalevu. Io. Na veitalanoa. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai ni mataka. Io. Vei kemuni na dau vakamuria au tiko mai na veiMoniti, sa tiko dua na noqu porokaramu na Motivational Mondays. Ni mataka keirau na sema tiko kina kei dua na gone marama ni Viti, vakoroi ni vuli, ni torocake, o Doctor Lorraine Tulele. Keirau na veitalanoa tiko ena 8 na kaloko na gauna mai Viti ni mataka. Ia ena 5 na kaloko ena yakavi, keirau na veitalanoa tiko kina kei dua na marama ni Hawaii. E dau tali, e dau kesakesa. E keseta o koya na nodratou masi ni Hawaii. Ena yacana tiko vaka-Hawaii na kapa. Au na qai biuta yani na poster ena siga ni mataka, mo ni qai sarasara mai kina 5 na kaloko ni mataka kei na 8. Motivational Monday, au sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara. Vinaka, vinaka vakalevu sara na veitokoni tiko mai ena veimacawa. Ni qai vakacegu toka. Ni moce saka toka na wekada. Naka. Naka vakalevu.